بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Вай хӀинца дӀайоьдуш 34-гӀа дарс ю имам БагӀави тафсир тӀера. ТӀаккха вай севцинера 165-гӀачу аят тӀехь. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. Нахана юкъахь бу кхиберш АллахӀца накъостий нисберш. ТӀаккха АллахӀан Ӏибадат, АллахӀ воцчунна кхечунна Ӏибадат даргахьа кхиберш цунна царна нисбеш берш бу. АллахӀ ма-веззара уьш дукха беза царна. Амма Делах тешначара, царна АллахӀ чӀогӀа дукха веза. Ткъа зуламхошна гича, царна Ӏазап гучу хенахьа, берриге а ницкъ АллахӀан хилар а, АллахӀ Ӏазап чӀогӀа долуш хилар а. ХӀокху аяташкахьа имамул БагӀавис боху: قوله تعالى, АллахӀан дош а: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا أي أصناما يعبدونها. Нахах бу, من يتخذ من دون الله أندادا, АллахӀан гергахьа, АллахӀан царна, яъни Ӏибадат даргахьа, цунна декъашхой лоцуш берша, أي أصناما أندادا, декъашхой уьш муьлш бу кхузахь буьйцуш берш? Уьш цӀунаш ю уьш, يعبدونها, цара царна Ӏибадат деш. يحبونهم كحب الله. Царна АллахӀ ма-веззара дукха веза уьш. أي يحبون آلهتهم كحب المؤمنين الله. ТӀаккха царна шайн делой дукха беза, бусулба нахана АллахӀ дукха ма-веззара аьлла маьӀна даьккхина кхузахь имамул БагӀавис. وقال الزجاج аьлла: يحبون الأصنام كما يحبون الله. Царна шайн и цӀунаш дукха еза, АллахӀ царна дукха ма-веззара. لأنهم أشركوها مع الله. ХӀунда аьлча цара ширк динера, царна Ӏибадат дар царна, أشركوها аьлча, Ӏибадат даргахьа АллахӀан декъашхой бинера цара уьш. فسووا بين الله وبين أوثانهم في المحبة. ТӀаккха АллахӀ дукха везаргахьа, и шайн цӀунаш дукха езаргахьа цхьатерра хилира уьш. والذين آمنوا أشد حبا لله. Амма ийман диллина берша, Делах тешна берша, أشد حبا لله, АллахӀ дукхох веза царна, АллахӀ чӀогӀа дукха веза царна. أي أثبت وأدوم على حبه. Яъни тӀех чӀогӀох бу уьш, тӀех чӀогӀох а, тӀаккха иштта даиманна АллахӀ везар хуьлу цаьргахь. لأنهم لا يختارون على الله ما سواه. ХӀунда аьлча цара لا يختارون على الله, АллахӀан тӀехула кхин цхьа а харжа, кхин цхьа а кхинаг ца хоржу цара. Яъни АллахӀ воцчунна кхин цхьа а цунна декъашхо ца во цара. والمشركون, амма мушрик наха, إذا اتخذوا صنما ثم رأوا أحسن منه طرحوا الأول واختاروا الثاني. Амма мушрик наха хӀун дора? Шаьш цхьа жӀар шайна Ӏибадатан лаьттача, яъни цхьа цӀу, идол шайна Ӏибадатан цара хьалаьттача, цул тӀаьхьа цул а гӀолехь йолу цӀу шайна гича, и шаьш Ӏибадат деш хилла дуьххьарлера цӀу Ӏад а юьтий, шолгӀа ерг хоржара цара, шайна цул тӀаьхьа гинарг шолгӀа ерг хоржара цара. قال Къатадас боху: إن الكافر يعرض عن معبوده في وقت البلاء. ТӀаккха Къатадас боху, керстага иза ша Ӏибадат деш верг вуй цо, масалан, цо Ӏибадат деш ерг жӀар, цӀу хуьлийла иза, я муьлхха бен дац цунна, дукха хьолехь кхузахь лууш ерш цӀуш ю-кх уьш. ТӀаккха оцу керстага, и керстага шайна цхьа бала тӀебеача, и ша Ӏибадат деш йолу и цӀунах юхаволура иза. ويقبل على الله تعالى, АллахӀе верзара иза тӀаккха. كما أخبر الله عز وجل عنهم, АллахӀ Ӏазза ва Джалла церах лаьцна аьлла ма-хиллара, فقال: فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين. Уьш хӀордкеман чу хьежанчу хенахь, и мушрик нах хӀордкеман чу хьежанчу хенахь, цара Аллахьига цӀена ихласца, веккъа цхьана Аллахьига доӀа дора цара, веккъа цхьана Аллахьига доьхура цара. Иза хӀунда деш хилла? Шаьш оцу хӀордкеман чу хьежана, и хӀордкема ловза доладелча оцу хӀорд чохь, шайна кхерам тӀебеача, тӀаккха и мушрик наха, шаьш мушрик нах болшехь, шаьш ширк деш хилла болшехь, и бала тӀебеачу хенахь Аллахьига боьрзуш хилла уьш. Делахь а, юха шаьш маьршонга баьлча, Дала Къуръан чохь кхидӀа оцу аятехь ма-аллара: «وإذا هم يشركون». Цул тӀаьхьа кхидӀа а шайн ширкаш дан буьйлалора уьш, шайн ширкаш деш дӀалелара уьш. ТӀаккха ара кхунах лаьцна доцца хьахийча, вайна ма-хаъара, Ӏеламнаха, Мухьаммад Ӏабдул-ВаххӀабас «Ал-КъаваӀид ал-АрбаӀа» боху жайни чохь хьахадо-кх цо, Делан Элча волу заман чохь хилла болу мушрик наха тахана вай заман чохь болчаьрца хьаьвсича, тӀаккха вай заман чохь берш тӀех чӀогӀа боьхах бу шайн ширканехь, олу-кх цо, дӀабаханчерал, хӀунда аьлча и дӀабахана хилла болу мушрик нах шайна бала тӀебеача, веккъа цхьана Аллахьига берзара уьш, амма вай заман чохь берш шайна бала тӀебеача, кхин чӀогӀа и шаьш кхойкхуш болу шайн делошка берза уьш. والعياذ بالله. والمؤمن لا يعرض عن الله في السراء والضراء والشدة والرخاء. Амма ийман диллина волу стага, иза Аллахьигара юха ца волу хьуна, Аллахьигах юха ца кхета хьуна, في السراء, ша паргӀатонехь волуша, яъни ша дикачу хьолехь волчу хенахь, والضراء, ша балангахь волуш, ша халонгахь волчу хенахь а, ша маьршонгахь волчу хенахь а. Даиман муьлххачу заман чохь а цхьатерра хуьлу цуьнан хьал. قال سعيد بن جبير боху: «إن الله عز وجل يأمر يوم القيامة من أحرق نفسه في الدنيا على رؤية الأصنام أن يدخلوا جهنم مع أصنامهم، فلا يدخلون لعلمهم أن عذاب جهنم على الدوام». АллахӀ Ӏазза ва Джалла къематденахьа омар дийр ду, дуьнен чохь шаьш болчу хенахьа шайн оцу цӀунашна, царна хьалхахь шаьш багош хилла болу нах буй, цаьрга, тӀаккха и цхьаболу нах хилла-кх, шаьш цӀунашна Ӏибадат деш хилла болу и мушрик наха, тӀаккха иштта церах цхьаберша цӀерна Ӏибадат деш хилла, цара хӀун деш хилла, шайн долу дахарангахьа оцу цӀунашна Ӏибадат деш дӀадаьхьначул тӀаьхьа, шаьш балла герга бахана-кх аьлла хеттачу хенахьа, шаьш шайх царна хьалха цӀе тосий багош хилла цара. Оцу нахе эр ду боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла омар дийр ду боху: «أن يدخلوا جهنم مع أصنامهم». Оцу аша Ӏибадат деш хилла йолу оцу шайн цӀунашца жоьжахате чу гӀо аьлла. «فلا يدخلون», уьш оцу чу гӀур бац хьуна, царна хууш хилар бахьана долуш, «أن عذاب جهنم على الدوام». Жоьжахати Ӏазап, иза даиман хир долуш дуй, иза дӀадер долуш доций. «ثم يقول للمؤمنين وهم بين أيدي الكفار». Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла ийман диллина болчаьрга эр бу-кх, и ийман диллина болу нах оцу керста нахана юххехь а болуш, къематдийнахь ду-кх иза. «إن كنتم أحبائي فادخلوا جهنم», аьлла. Нагахь санна, «إن كنتم أحبائي», нагахь санна шу со дукха везаш далахьа, я суна дукха дезар шу далахьа, «فادخلوا جهنم», жоьжахати чу гӀо эр ду цаьрга АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ийман диллина болчаьрга. «فيقتحمون فيها فينادي مناد من تحت العرش». «فيقتحمون فيها» боху. Цул тӀаьхьа шайга АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьлча, и ийман диллина болу нах оцу цӀерга чу лелхар бу уьш. «فينادي مناد من تحت العرش», тӀаккха оцу Ӏаршан кӀелара кхайкхам бечо кхайкхам бийр бу-кх: «والذين آمنوا أشد حبا لله», аьлла. Ийман диллина берш уьш АллахӀ дукха везаргахь, и безам чӀогӀа бу-кх цаьргахь аьлла. «وقيل», цхьаболчара аьлла, «إنما قال», тӀаккха цхьа шеко йоцуш иза жоьжахати чу гӀур бу бохург дац иза. АллахӀа оцу керста нахана, мушрик нахана хьагойтуш, уьш, тӀаккха царна ша мел дукха веза, шайна уьш мел дукха беза гойтуш. «وقيل», цхьаболчара аьлла, «إنما قال», тӀаккха иштта АллахӀа боху: «والذين آمنوا أشد حبا لله» бохуш дерг, «لأن الله تعالى أحبهم أولا». ТӀаккха кхузахь АллахӀа хӀунда боху? Царна АллахӀ дукхох чӀогӀа веза алар хӀокху аятангахьа. ХӀунда аьлча АллахӀана уьш дукхох безна, уьш дукха безйира дуьххьара. Дуьххьара АллахӀана уьш дукха безйира. «ثم أحبوه», цул тӀаьхьа царна АллахӀ дукха вийзара. «ومن شهد له المعبود بالمحبة كانت محبته أتم». Шена Ӏибадат деш волчо тешалла дича, и шена Ӏибадат деш волчун, масалан, и шена Ӏибадат дийриг, шена Ӏибадат деш волчо тешалла дича, оцу шена Ӏибадат дийрачунна шайна иза чӀогӀа дукха веза аьлла. Ал-маъбуд иза, масалан, АллахӀ ву-кх, Ӏазза ва Джалла. АллахӀа тешалла дича, хӀинца вай дика хетийтархьама, АллахӀа тешалла дича, шена и шена Ӏибадат деш верг дукха веза аьлла, цо и тешалла дича, и цунна Ӏибадат деш верг вуй, цунна безам, АллахӀе болуш болу безам атам хир бу, кхин тӀех чӀогӀа кхачам болуш хир бу иза. قال الله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхечу аятангахь боху: «يحبهم ويحبونه». Царна, «يحبهم», АллахӀана дукха веза уьш, «ويحبونه», царна АллахӀ дукха а веза. قوله تعالى, АллахӀе дош: «ولو يرى الذين ظلموا», «ولو يرى الذين ظلموا» бохург, قرأ نافع وابن عامر ويعقوب «ولو ترى» بالتاء. «ولو ترى الذين ظلموا» аьлла дешна НафиӀас, Ӏамирс, Яъкъубас. بالتاء, таъ цани. وقرأ الآخرون بالياء, бисинчара яъ цани дешна. وجواب لو هاهنا محذوف. ТӀаккха и лав ду йоккха хьадеана долу. «ولو يرى الذين ظلموا». Иза, тӀаккха хаттар санна ма дуй иза, истифхьам санна. Цунна жаваба, цунна жоппа, иза кхузахьа махьзуф ду хьуна боху, дӀадаьккхина ду хьуна. «ومثله كثير في القرآن», цунах тера Къуръан чохь дуккха а хуьлуш ду хьуна, كقوله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхечу аятангахь ма-аллара: «ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به». ТӀаккха нагахь санна Къуръан хиллехь, «أو قطعت به الأرض», аьлла, кхидӀа хьа ма дарра оцу аятангахьа. ТӀаккха «أو كلم به الموتى» аьлла. Оцу аятангахь, чекхдолчунахь. Инсар масалан далош ду кхузахь имам аль-БагӀавис. И Къуръана хиллехьара, «سيرت به الجبال», оцу Къуръанцани лаьмнаш дӀалелор долуш, «أو قطعت به الأرض», я латтанаш этӀор долуш, я оцу Къуръанцани белла болчу нахе къамел дийр долуш хиллехьара, дийна болчара, белла болчаьрга аьлла. Иштта масалан далийна цо иза. Масалан, яъни, кхунах уьш ду, «لكان هذا القرآن», хӀара Къуръан хир дара хьуна. Масалан, хӀокхахь лав аьлла, оцу лав цани хьадеана иза, делахь жаваб, оцу лавван жаваб дац оцу аятангахь. Амма цунна жаваб махьзуф ду, дӀадаьккхина ду иза. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Иза нагахь санна муьлхха а китаб хиллехьара бохург ду иза. Муьлхха а цхьа китаб хиллехьара, оцу китабцани лаьмнаш дӀалелор долуш, латтанаш доькъур долуш, дийна болуш болу нах оцу китабцани беллачаьрга бистхир болуш хиллехьара, хӀара Къуръан хир дара иза аьлла. Кхул хьалхара АллахӀ Ӏазза ва Джалла Делан Элчанна ша Къуръан доссар дуьйцучу хенахь ма-хиллара. «فمن قرأ بالتاء», тӀаккха и таъ цани и деш болчара, «ولو ترى» аьлларш барий цара, таъ цани дешчара маьӀна, оцун маьӀна тӀаккха муха хуьлу? «ولو ترى يا محمد», хӀа, я Мухьаммад, хьуна гинехьара, «الذين ظلموا أنفسهم», шайн синошна зулам дина хилларш, «في شدة العذاب», оцу чӀогӀа хилла долу Ӏазапанкахьа, «لرأيت أمرا عظيما», хьуна боккха болх гур бара хьуна. قيل, цхьаболчара аьлла, «معناه», цуьнан маьӀна, «قل يا محمد أيها الظالم», ахьа ала, я Мухьаммад, «أيها الظالم», хӀай зуламхо, «لو ترى الذين ظلموا أو أشركوا في شدة العقاب», хьуна гинехьара и зуламхо зулам дина хилларша, я ширк дина хилларша, «في شدة العقاب», и чӀогӀа хилла долу шайн оцу Ӏазапехь, наказанехь уьш хьуна гинехьара, «لرأيت أمرا فظيعا», хьуна гур бара хьуна, тӀаккха хьуна бакъвала цхьа, муха эр ду хьуна, цхьа цхьа боьха болх гур бара хьуна аьлла. Сийсаз хӀума, уьш мел чӀогӀа сийсаз бина гур дара хьуна аьлла. فظيعا бохург иза شنيعا бохург ду иза. ومن قرأ بالياء, тӀаккха яа цани и дешнарг, ولو يرى الذين ظلموا бохуш дерг. معناه, цуьнан маьӀна хӀун ду? لو يرى الذين ظلموا أنفسهم, и зулам динчарна царна шаьш шаьш гинехьара, шаьш гинехьара царна, عند رؤية العذاب, Ӏазап шайна гинчу хенахь, и Ӏазап, и жоьжахати гинчу хенахь царна, шайн и сурт дуй царна шаьш шаьш гинехьара, أي لو رأوا شدة عذاب الله, царна АллахӀан Ӏазапан чӀогӀалла, и къизалла царна гинехьара, وعقوبته, иштта цуьнан наказани, АллахӀа беш болу бекхам царна гинехьара, حين يرون العذاب, царна и Ӏазап гича, لعرفوا مضرة الكفر, царна хуур дара хьуна оцу керсталлех долуш долу зе. وأن ما اتخذوا من الأصنام لا ينفعهم. Цара шаьш Ӏибадат деш лаьцна хилла йолу и цӀуш, لا ينفعهم, цара царна цхьанний агӀор пайда бийр боций. قوله تعالى, АллахӀан дош, إذ يرون аьлча, قرأ ابن عامر بضم الياء والباقون بفتحها. ТӀаккха Ибн Ӏамирс بضم الياء деша, إذ يرون аьлла деша цо. Амма бисинчара хӀокху хьамадарра بفتحها деша. العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. أي بأن القوة لله, царна гинехьара и ницкъ АллахӀе буй. إذ يرون العذاب, царна Ӏазап гинехьара, أن القوة لله جميعا. ТӀаккха, بأن القوة لله جميعا, ша мел болу ницкъ АллахӀан буй, معناه, цуьнан маьӀна хӀун ду? لرأوا وأيقنوا أن القوة لله جميعا маьӀна ду хьуна. Царна гур дара хьуна, царна билггал хуур дара хьуна, أن القوة لله جميعا, ша мел болу ницкъ АллахӀе буй. وقرأ أبو جعفر ويعقوب, тӀаккха إن القوة аьлла деша цара. إن القوة аьлла деша. وإن الله بكسر الألف. إن القوة وإن الله аьлла بكسر, метта догахь أن القوة ма дуй, а хӀокхара шимма إن القوة аьлла деша. بكسر الألف على الاستئناف, тӀаккха والكلام تام عند قوله бо. Истиънаф аьлча, и къамел калдоккхуш боху санна хуьлу иза. Ша истиънаф бохуш долу дош, масалан, судейский хӀума дуй цигахь, масалан, истиънаф боху иза, апелляци ялар ду иза. Делахь кхузахь лууш дерг хӀун ду? على الاستئناف аьлча, калдоккхуш. ХӀара аят калдоккхуш санна. إن القوة لله جميعا وإن الله شديد العذاب аьлча муха хир дара? Вукху аятан продолжение йоцуш, керла аят долу санна иштта дешна цара шимма. والكلام تام عند قوله, тӀаккха АллахӀа хӀара къамел кхачам болуш ду хьуна, عند قوله, АллахӀан дашангахьа, إذ يرون العذاب аьлча. إذ يرون العذاب, царна Ӏазап гича аьлла. مع إضمار الجواب, тӀаккха цуьнан жоппана идмарина йолуш, къайладаьхьа долуш. ХӀинца и бохург ду, меттахьа, Абу Джаъфарс, Якъубса, إن القوة وإن الله аьлла дешна, على الاستئناف. Къамел калдоккхуш санна, аят калдеана, калдоккхуш санна. ТӀаккха, والكلام تام, дуьххьарлера къамел кхочушхуьлуш ду хьуна, عند قوله, АллахӀан дош долчохь, إذ يرون العذاب бохуш дерг. إذ يرون العذاب аьллачу хенахьа, шен жаваб дуй цуьнан жоп. Иза къайладаьхьна долуш. Юха цул тӀаьхьа керла аят хьадогӀуш санна дешна-кх цара шимма. إن القوة لله جميعا وإن الله شديد العذاب аьлла. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. «إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب», аьлча, тӀаккха шаьш тӀаьхьабаьззарш буй, царна, «إذ تبرأ الذين اتبعوا», тӀаьхьабаьззачара, шаьш шайна тӀаьхьабаьззачара, уьш шайна тӀаьхьабаьзна хилларш, хьацӀанбеллачу хенахь, «من الذين اتبعوا», шайна тӀаьхьабаьззачарах, «ورأوا العذاب», царна Ӏазап гинчу хенахь, «هذا في يوم القيامة», хӀара къематдийнахь хир ду хьуна, боху цо. «حين يجمع الله القادة والأتباع، فيتبرأ بعضهم من بعض». АллахӀ Ӏазза ва Джалла вовшах тоьхчу хенахь, القادة, القادة уьш коьртахь хилларш бу-кх уьш. ТӀаккха къада и жамӀ къаид, къаиди жамӀ ду иза. Коьртахь хилла болу нах, коьртахь хилла берш, царна тӀаьхьа безаш хилларш, уьш АллахӀ Ӏазза ва Джалла вовшах тоьхчу хенахь, «فيتبرأ بعضهم من بعض». Вовшех цӀанлуш хир бу уьш, ша хӀокхерах вац, вукхара хӀорш шаьш тхо цхерах дац бохуша, вовшеха дӀакъаьсташ, вовшех цӀанлуш хир бу иза. «هذا قول أكثر المفسرين». ХӀара дукхах болу муфассирш буй тафсир динчара, цара аьлларг ду хьуна. «وقال السدي», боху, «هم الشياطين يتبرؤون من الإنس». Уьш шайтӀанаш ду хьуна адамашах хьацӀанлуш. Къематдийнахь наха, шайтӀанаш галдехира тхо аьллачу хенахь, тхо царна тӀаьхьа дезаш дара-кх аьлча, хӀан-хӀа, тхо церах цӀена ду бохуша. ТӀаккха кхузахь лууш дерг шайтӀанаш ду хьуна аьлла цо. «وتقطعت بهم» аьлча, «بهم». «وتقطعت بهم» аьлча, أي عنهم. الأسباب, الأسباب бохург, أي الصلات التي كانت بينهم في الدنيا. Церан الأسباب бохуш дерг, الصلات المعنى. Силат бохург ду, иза гергарлонаш ду-кх уьш, хуьттуш болу хӀуманаш ду-кх уьш. «وتقطعت بهم الأسباب» аьллачу хенахь, царна юккъехь хилла долу гергарлонаш, царна юккъехь хилла йолу, тӀаккха уьйр юй иза дӀахаьддачу хенахь. ДӀахедар ю иза, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. أي الصلات التي كانت بينهم في الدنيا, тӀаккха من القرابات والصداقات, тӀаккха и царна юкъара уьш дӀахедар ю, дуьнен чохь царна юкъахь хилла йолу и уьйранаш, من القرابات, гергарлонах, والصداقات, тӀаккха доттагӀаллех, وصارت مخلاتهم عداوة. Церан и хилла йолу мухаллат юй, فصارت مخالاتهم عداوة. И церан накъосталла дуй, مخالاة бохург, дружба, оьрсийн маттахь аьлча. И церан и дружба юй церан, и накъосталла. Иза цунах хӀун хир ду? МостагӀалла хир ду-кх церан цунах къематдийнахь. وقال ابن جريج, боху, الأرحام, кхузахь лууш дерг архьамаш ю хьуна, боху цо. وتقطعت بهم الأسباب аьлларг дуй, الأسباب بمعنى الأرحام даьккхина цо, гергарлонаш царна юкъара дӀахедар долуш хилар. كما قال الله تعالى, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара: فلا أنساب بينهم يومئذ. Оцу денахь царна юккъехь гергарлонаш хир дац хьуна аьлла. وقال السدي, боху, يعني الأعمال التي كانوا يعملونها في الدنيا. ТӀаккха وتقطعت بهم الأسباب аьлча, Суддиса иза Ӏамалш маьӀна даьккхина цо. يعني الأعمال, Ӏамалш, التي كانوا يعملونها, цара лелош хилла Ӏамалш яра уьш, في الدنيا, дуьненангахьа. كما قال الله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь кхечу аятангахь ма-аллара: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху, цара йина хилла Ӏамалш ша царна хьалха хьаялийначу хенахьа, فجعلناه هباء منثورا, чан хилла дӀайоккхур ю ша и церан Ӏамал аьлла, хӀумма йоцу хӀума хилла. وأصل السبب, ша сабаб бохуш долу дош а, цуьнан асл хӀун ю? ما يوصل به إلى الشيء من ذريعة أو قرابة أو مودة. ТӀаккха иза ша сабаб бохуш долу дешан асл хӀун ю? Иза шеца хӀуттуш долу хӀума ду иза, إلى الشيء, цхьана хӀумане, цхьана кхечу хӀумане шеца хӀуттуш долу хӀума ду иза, ду иза. من ذريعة. ЗариӀа аьлча, иза бахьана ду-кх иза, масалан. ЗариӀа бохуш дерг как сабаб аьлла маьӀна долу кхузахь цунна. ТӀаккха Мичахь сецира? НаӀам. Бахьана хуьлийла, масалан, цхьана бахьанца хӀоттам хуьлу. Я, тӀаккха, أو قرابة, я гергарлонца. Гергарлонца хӀуттуш хуьлу нахана юкъара юкъаметтигаш. أو مودة, я безамца хӀуттуш хуьлу нахана юкъара юкъаметтиг. ТӀаккха и оцу кепара хӀуманах сабаб олуш ду хьуна, и сабаб бохуш долу, цуьнан асла хӀара тайпа хӀуманаш шен юкъа догӀуш ду хьуна бах цо. ХӀокхарца гергарлонаш хӀуьттуш хуьлу дера. ومنه يقال, цунах олуш ду хьуна, للحبل سبب. Муш буй, цунах сабаб олу. ХӀунда аьлча оцу мушца цхьа хӀума дӀайоьхку, цхьа ши хӀума хӀуттуш хуьлу, масалан. وللطريق سبب, иштта некъах а сабаб олу хьуна, хӀунда аьлча и некъо хьо цхьана юьртара кхечу юрта дӀакхачаво дера. وقال الذين اتبعوا, يعني الأتباع, тӀаьхьабаьзна хилларш буй, цара эр ду: لو أن لنا كرة, أي رجعة إلى الدنيا, да весаг, дуьнен тӀе юхадерзийла даларх тхуна, кхин цкъа дуьнен тӀе юхадерза йиш яларх тхан, эр ду цара. فنتبرأ منهم, тӀаккха тхо церах дӀацӀанлур ма дара. أي من المتبوعين, шаьш тӀаьхьабаьзна хилларш буй, церах дӀацӀанлур дарх тхош, эр ду цара. كما تبرؤوا منا اليوم, тахана уьш тхох хьацӀан ма-баллара. СубхьаналлахӀ, доккха хӀума ду хӀара баккъала а, ойла йича бусулба нах. كذلك, иштта, أي كما أراهم العذاب كذلك يريهم الله. АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна и Ӏазап гайтина ма-хиллара, иштта, يريهم الله, АллахӀа царна гойтур ду, وقيل كتبرؤ. نعم. وقيل, цхьаболчара аьлла: كتبرؤ بعضهم من بعض يريهم الله أعمالهم حسرات. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, уьш вовшах хьацӀан ма-баллара, вовшах уьш хьацӀан ма-баллара, АллахӀа царна гойтур ю церан Ӏамалш حسرات، ندامات. ТӀаккха хӀоцунах, оцу шаьш йина йолу Ӏамалш ю, цунах уьш дохко бевлла болу, шаьш лелийначунах уьш дохко бевлла болуш гойтур бу хьуна уьш бах АллахӀ Ӏазза ва Джалла. عليهم аьлча, عليهم جمع حسرة. أعمالهم حسرات ندامات маьӀна ду, عليهم جمع حسرة. قيل يريهم الله. ХӀун метта хӀунда алийна цо хӀара? جمع حسرة. يريهم الله أعمالهم حسرات, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна и церан Ӏамалш гойтур ю, уьш дохко бевлла болуш, шаьш йина йолу Ӏамалшаха. ТӀаккха حسرات бохучун иза, и حسرات бохуш дош иза جمع حسرة, حسرة тӀера جمع ду иза. قيل, цхьаболчара аьлла: يريهم الله ما ارتكبوا من السيئات فيتحسرون لما عملوا. АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна, цара йина хилла йолу и вон Ӏамалш юй, уьш гойтур ю царна, тӀаккха и Ӏамалш царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла дӀагайтча, уьш гӀайгӀане хир бу шаьш йина йолу Ӏамалах. فيتحسرون لما عملوا. Шаьш, تحسر бохуш дерг, яъни حزنوا бохург ду, уьш гӀайгӀане хир бу уьш шаьш лелийначун. وقيل يريهم ما تركوا من الحسنات. Цхьаболчара аьлла, АллахӀа царна гойтур ду цара Ӏаддитина хилла йолу дика Ӏамалш. فيندمون على تضييعها. ТӀаккха уьш дохко бевр бу, шаьш уьш эрна йитина, и Ӏамал ца ярна. وقال ابن كيسان, боху: إنهم أشركوا بالله. Уьш баккъала цара АллахӀан царна ширк динера цара, الأوثان, и цӀунаш ярий, церах шайн делой лацарца. رجاء أن تقربهم إلى الله عز وجل. Цара сатуьйсуш, оцу шаьш Ӏибадат дина хилла йолу цӀунаш уьш АллахӀан шаьш герга бигаре сатуьйсуш цара. فلما عذبوا على ما كانوا يرجون ثوابه تحسروا وندموا». ТӀаккха царна Ӏазап Ӏовшийча цаьрга, «على ما كانوا يرجون ثوابه», шаьш цара сатуьйсуш хилла долу хӀума дарий шайна ял хиларе. И шаьш шайна ял хиларе сатуьйсуш, масалан, ма диний церах цхьаболу оцу мушрик наха, и шаьш деш долу ширкаш. И ша дегӀ юкъа шайга Ӏазап Ӏовшийтинчул тӀаьхьа, «تحسروا وندموا», уьш тӀаккха гӀайгӀане хир бу уьш, дохко бевр бу уьш. قال السدي боху: «ترفع لهم الجنة فينظرون إليها». Ялсамани хьагучуйоккхур ю царна, ялсамани гойтур ю царна. «فينظرون إليها», уьш оцу ялсамани хьовсур бу тӀаккха. «ترفع لهم الجنة» аьлча, яъни ялсамани хьалайойр ю царна дӀагайтархьама. Уьш оцу ялсамани хьовсур бу. «وإلى بيوتهم فيها», иштта оцу, «وإلى بيوتهم فيها لو أطاعوا الله». Иштта уьш АллахӀана муьтӀахь хиллехьара, церан хир йолуш йолу хӀусамаш ярий, уьш а гойту, уьш а цаьрга хьовсур бу уьш. «فيقال لهم», тӀаккха цаьрга эр ду: «تلك مساكنكم لو أطعتم الله». Шу гӀишлонаш, шу Ӏийр болуш болу меттигаш яра шуна уьш, шу АллахӀана муьтӀахь хиллехьара аьлла. «ثم تقسم بين المؤمنين», цул тӀаьхьа бусулба нахана юкъара дӀасабоькъур бу, бусулба нах дӀасабоькъур бу, яъни, «ثم تقسم بين المؤمنين» аьлча, цул тӀаьхьа и церан и хӀусамаш юй, царна кхача езаш хилла йолу хӀусамаш, уьш АллахӀана муьтӀахь хиллехьара. И хӀусамаш бусулба нахана юкъахь тӀаккха цул тӀаьхьа дӀасайоькъур ю. «فذلك حين يندمون ويتحسرون». Иза хир ду хьуна уьш тӀаккха дохко а бевлла гӀайгӀане болчу хенахь. «وما هم بخارجين من النار», боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Уьш оцу жоьжахати чуьра арабевр болуш бац хьуна. Даиман хир бу хьуна оцу жоьжахати чохь, валь-Ӏиязу биллахӀ. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «يا أيها الناس، يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون». ХӀай ийман диллина болу нах! «كلوا مما في الأرض حلالا طيبا», АллахӀа шуна хьанал дина, цӀенна хьадаийтина дерг, иза даалаш боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «ولا تتبعوا خطوات الشيطان». ШайтӀан ларшна тӀаьхьа ма дазалаш. «إنه لكم عدو مبين», баккъалла шуна билггал мостагӀа ду и шайтӀа. ТӀаккха цо шуна деш долу омар, цо шуна омар до шуна «بالسوء والفحشاء», вон хӀуманца а, боьха хӀуманца а омар до цо шуна, «وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون», иштта аша шайгахь Ӏилма доцуш, АллахӀана тӀе харцо кхоллар, иза цо шуна омар до шуна боху. قوله تعالى, АллахӀан дош: «يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا». نزلت, хӀара аят доьссина хьуна боху цо, «في ثقيف وخزاعة وعامر بن صعصعة وبني مدلج فيما حرموا على أنفسهم من الحرث والأنعام». ТӀаккха хӀара хӀокхеран хьокъехь, хӀара мушрик нах хилла болу нах бу-кх уьш, Ӏарбошах. Царна хьокъехь доьссина ду иза, цара хьарам динчу хенахь, цара хьарам динчу хӀуманна тӀехула, шаьш шайна цара хьарам динчу хӀуманна тӀехула, «من الحرث والأنعام», ялтанах, «والأنعام», тӀаккха хьайбанашах, хьайбанаш иза чохь кхобуш долу, чохь кхобуш долу акхаро ю-кх уьш. «والبحيرة والسائبة والوصيلة والحام». ХӀара хьажалаш, кхузахь хӀара «والبحيرة» аьлла дош дуй, иза пхиуза ехкан йолу эмкал ю иза. Пхиуза ехкан йолу эмкал ю иза, цара хӀун деш хилла, и эмкал пхиуза ехкача, цунна лерг хада дой, цунна лерг хада дой, тӀаккха и эмкалах кхин цул тӀаьхьа пайда оьцуш ца хилла-кх цара, яъни я цунна шура молуш ца хилла цара, я иза юьйш ца хилла цара жижиган. ТӀаккха цундела хӀара аль-бахьира бохуш ерг иза пхиуза ехкан йолу эмкал ю иза. ТӀаккха бахьира хӀунда аьлла цунах, бахьара бохуш долу дош иза ша лерга хадар дуй, иза маьӀна долуш ду иза. «والسائبة» аьлча, ас-саиба бохуш дерг иза эмкал ю иза, тӀаккха иттуза ехкан йолу эмкал ю хӀара. Ас-саиба бохуш, иза иттуза ехкан йолу эмкал ю иза, ткъа цара хӀун деш хилла иза иттуза ехканчу хенахь, жахӀилия йолу заман чохь хилла хӀуманаш ду уьш. Цара иза дӀахоьцуш хилла кхин эмкал. Шайн паргӀат яжа еш, дӀахоьцуш хилла цара, я чу юлуш ца хилла цара, дӀайоьхкуш ца хилла цара иза. ТӀаккха цара иза маца деш хилла иштта, шаьш цхьа чӀагӀо еш хилла цара. ЧӀагӀо, масалана, Иштта хӀара хӀума кхочуш хилахь, ша и иттуза ехкина йолу эмкал маьрша юьтур ю олий. Иштта оцу чӀагӀонна дӀахоьцуш хилла цара иза. ТӀаккха хӀораза, хӀоцунаха, яъни паргӀат йоккхий дӀахоьцуш хилла цара. Юха оцу, иза, юха уьстагӀ буй, цунаха олуш хилла. ВорхӀаза бехкана болу уьстагӀаха олуш хилла, хӀоцунаха саиба аьлла. Иштта цара и чӀагӀо йина, шаьш и уьстагӀ дӀахоьцур бу аьлла, чӀагӀо йича. Юха цара хӀун деш хилла? Цунах хьайолуш йолу шура хуьлийла иза муьлхха хӀума, иза шаьш мала ца молуш, шайн цӀунаш юй, царна хьалха охьаюттуш хилла цара. Оцу кепара, тӀаккха эрна АллахӀа хьанал дина долу хӀума, эрна дойуш хилла цара. Я иштта, цул тӀаьхьа ал-васила бохуш ерг. Ал-васила аьлла хьахийнарг, хӀара эмкал ю, хӀара эмкал ю, иттуза ехкина йолу эмкал ю хӀара, делахь кхунах васила хӀунда аьлла? Иштта уьстагӀ буй, цунаха олуш хилла цара васила. ХӀара хьалхарниг дарий саиба уьстагӀах олуш ца хилла, амма васила олуш хилла уьстагӀах. ВорхӀаза бехкана болу уьстагӀах васила олуш хилла, иттуза ехкина йолу эмкалах васила олуш хилла. И васила алар бахьана хӀун хилла цара? Иза, масалан, уьстагӀа ворхӀалгӀаза бехканчу хенахь, цо нагахь санна, хӀоцунах, боьрша уьстагӀ бийча, Ӏад буьтуш хилла цара иза урс ца хьокхуш, иштта нагахь санна цо уьстагӀо, ши Ӏахар бой цо нагахь санна, йоӀ кӀант долуш долу ши Ӏахар цо бича, сте боьрша ши Ӏахар бича. ТӀаккха и сте Ӏахар Ӏад буьтуш хилла цара, хӀара шен вешех дӀакхетта хӀара олий, وصل إلى أخيه олий цара. Ткъа оцу кепара цундела васила аьлла. Яъни хӀорша, ша мел долу хӀара, хьайбанашах долуш долу даьхни ду хӀара, тӀаккха и хӀоранна шай-шай цӀе, и тайп-тайпана цӀераш хилар, шай бахьанаш ду-кх цигахь. Ӏала кулли хьал, хӀорш кхузахь хӀунда хьахийна ду? Цара шайна иштта оцу бахьанаш царна уьш хьарам дина хилар бахьана долуш. Вал-хьам. Ал-хьам бохуш дерг иза боьрша эмкал ю иза. Иза боьрша эмкал ю иза, тӀаккха хӀоцунаха, оцу боьрша эмкалигара иттуза кхийолу эмкалша ехкана хила йолу. ТӀаккха иштта оцу кепара йолуш йолу эмкалла, и хьам бохуш йолу эмкал, цара иза ларъеш хилла-кх, ларъеш хилла, цара цунна букъ буй, хӀинца Ӏеламнаха ма-аллара, цара цунна букъ ларбеш хилла, олу цара. ТӀаккха я цунна тӀе ваха хууш ца хилла уьш оцу эмкалла тӀе, я оцунна тӀаьхьа шайн партал дӀакхоьхьуш ца хилла цара. ТӀаккха хӀун боху цо кхузахь? НаӀам. ХӀара аят хӀокху къомаш ю хьокъехь доьссинера: «حرموا على أنفسهم من الحرث والأنعام والبحيرة والسائبة والوصيلة والحام», аьлла дӀаделира цигахь. «فالحلال ما أحله الشرع طيبا». Хьанал дерг, хьанал хӀун ду? «فالحلال», хьанал дерг хӀун ду? «ما أحله الشرع طيبا», шариӀато дика лоруш хьанал динарг ду хьуна, цӀена лоруш хьанал динарг ду хьуна. Къийла цхьаболчара аьлла: «ما يستطاب ويستلذ». Хьанал дерг хӀун ду боху цара? «ما يستطاب», хьуна хьайна цӀена хеташ долу хӀума, «ويستلذ», иштта хьуна мерза хеташ долу хӀума. «والمسلم», бусулба стаг, «يستطيب الحلال ويعاف الحرام». Бусулба стагана хьанал дерг цунна цӀена хета, дика хета иза, «ويعاف الحرام», хьарам долуш долу хӀума ду иза цунна, и деза ца деза цунна, и Ӏадда дуьту цо. Кхузахь, «يعاف الحرام» аьлча, «يكره ويترك الحرام» аьлла маьӀна дийр ду. «وقيل الطيب الطاهر». Цхьаболчара «таййиб» бохуш долу дош оцу аятан гӀанна, иза «الطاهر» аьлла маьӀна даьккхина, цӀенна. «ولا تتبعوا خطوات الشيطان». قرأ أبو جعفر وابن عامر والكسائي وحفص ويعقوب بضم الطاء. ТӀоанна домма тухарца хӀокху аятан гӀанна ма-дарра деша хӀокхара. «والباقون بسكونها», бисинчара сукунца деша иза. «ولا تتبعوا خطوات الشيطان» аьлла. «وخطوات الشيطان», шайтӀан и ларш, иза хӀун ю? «آثاره», цуьнан ларш ю уьш. «وزلاته», «زلاته» бохург ду, «زلة». Цо адамна, яъни цу адаме дойуш долу гӀалаташ ду-кх уьш. Цу адам дӀашаршош хӀума ду-кх иза. Адам нийса некъа тӀера дӀашаршош долу хӀума ду иза. «وقيل هي النذر في المعاصي». Цхьаболчара иза «النذر في المعاصي» ду боху. Ӏеса хӀуманна йойтуш йолу чӀагӀонаш. Я Ӏеса хӀуманна, ан-нузур бохуш дерг кхузахь, наӀам, Ӏесаллин тӀехь еш йолу чӀагӀонаш ю уьш шу аьлла цхьаболчара иза. وقال أبو عبيدة, боху, оцу шайтӀано йойтуш, масалан, вайна ма-хаъара, назар юьйцучу хенахь дуй, чӀагӀо яр дуьйцучу хенахь, уггар хьалха хьарамчу агӀо йина елахь и чӀагӀо, иза, и ша и чӀагӀо, иза шариӀатангахь нийса лоруш яц, иза цо йохо езаш ю иза. Юха цунах цо хӀума дӀадала дезаш ца хуьлу. ХӀо, цунах каффарат дала дезаш ца хуьлу цо цунах. وقال أبو عبيدة, боху, هي المحقرات من الذنوب. Иза кхузахь лууш ерг خطوات الشيطان дуй, шайтӀан лараш. Иза محقرات من الذنوب, оцу къиношах уггар цхьа боьха лоруш долу къинош ду уьш баха цо. وقال الزجاج, боху, طرقه, цуьнан некъаш ду уьш баха. خطوات الشيطان аьлча, шайтӀан некъаш. إنه لكم عدو مبين. Иза шун билггал мостагӀа ду шун и шайтӀа. بين العداوة, шен мостагӀалла билггал долуш, وقيل مظهر العداوة аьлла цхьаболчара. Шен мостагӀалла хьан гучудоккхуш ду иза баха аьлла. وقد أظهر عداوته بإبائه السجود لآدم. Цо шен мостагӀалла хьан гучудаьккхира хьуна, иза Адаман сужуд дарх юхакхетарца. وغروره إياه, иштта цо и Адам, Ӏалайхиссалам, Ӏехаварца, حتى أخرجه من الجنة, цо иза ялсамани чуьра араваккхалц. وأبان يكون لازما متعديا ثم ذكر عداوته. أبان бохуш долу дош дуй, أبان يبين боху, тӀаккха цхьа хӀума билгал дар ду-кх иза хьан гучудаккхар. И أبان бохуш йолу фиӀла, иза хуьлу хьуна, лазим хуьлуш ю хьуна, лазим, хье хьоьгахь юьсуш йолу фиӀл ю-кх иза. МутаӀадди хуьлу хьуна кхечуьнга дехьа йолуш а. ثم ذكر عداوته, цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан мостагӀалла хьахийна. فقال, АллахӀа боху: إنما يأمركم بالسوء, цо вониг де аьлла омар до шуна. أي بالإثم, къа де аьлла омар до цо шуна. وأصل السوء, سوء бохуш долу дешан асл хӀун ю? ما يسوء صاحبه, ما يسوء صاحبه, и вон хӀума динарг вуй, цунна ша динарг вон хеташ долу хӀума ду хьуна иза. وهو مصدر ساء يسوء. ТӀаккха ла, ара муха ду хьуна, хӀокхахьа, хьовсалаш. وأصل السوء бохуш долу асл, ما يسوء صاحبه боху ду, ما يسوء صاحبه. И къа дина волу стаг вуй, иза гӀайгӀане веш волу хӀума ду хьуна иза баха. Кхузахьа ساء يسوء гӀайгӀане вар ду иза, حزن аьлла маьӀна долу. وهو مصدر ساء يسوء سوءا ومساءة. أي أحزنه аьлла маьӀна долу. أحزنه, цо иза гӀайгӀане вира аьлла. ТӀаккха وسوأته فساء аьлча муха хьажалахь. وسوأته فساء أي حزنته. Ас иза гӀайгӀане вира, فحزن, тӀаккха иза гӀайгӀане хилира. والفحشاء аьлча, والفحشاء, إنما يأمركم بالسوء والفحشاء аьлча, المعاصي, къинош ду уьш, Ӏесалли ю иза, Ӏесалла. وما قبح من القول والفعل. Иштта олуш долу дашах, деш долу хӀуманагах а вон лоруш долу, боьха лоруш долу хӀума ду иза. وهو مصدر كالسراء والضراء. Иза масдар ду хьуна, فحشاء бохуш долу дош, иза масдар ду, سراء, ضراء бохуш долу дош масдар ма-хиллара. سراء иза паргӀато ю, والضراء иза тӀаккха гатто ю. روى باذن عن ابن عباس, Базанас Ибн Ӏаббасигара дуьйцу, قال, цо элира аьлла: الفحشاء бохуш дерг من المعاصي, الفحشاء من المعاصي боху, الفحشاء, тӀаккха вон долуш долу хӀуманаш, уьш من المعاصي, Ӏесаллех ду хьуна иза. ما يجب فيه الحد. ХӀа. ما يجب فيه الحد. الفحشاء бохуш долу дош من المعاصي, Ӏеса хӀуманашах ду уьш, и хӀун Ӏеса хӀуманаш ду? Шех наказание шена хила важиб долуш долу. Масалан, зина хуьлийла иза, я корта бахош болу хӀума малар хуьлийла иза. Я, масалан, قذف المحصنات, цӀена болуш болу бусулба зударшна тӀе харцо кхоллар хуьлийла иза. Цунах الفحشاء эр ду хьуна баха Ибн Ӏаббас. والسوء бохуш дерг, السوء من الذنوب, къиношах السوء бохуш дерг, ما لا حد فيه, шегахь хьад доцуш дерг ду хьуна иза боху. Хьад наказание ю-кх иза. وقال السدي аьлла: هي الزنا. Зина ду аьлла цо иза, الفحشاء. وقيل هي البخل, цхьаболчара иза писалла ю аьлла, سبحان الله. وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Иштта аша, тӀаккха цо шуна омар до шуна, أن تقولوا, шуьга ала аьлла, على الله, АллахӀан тӀе, ما لا تعلمون, шайна ца хууш дерг. تحريم الحرث والأنعام. Хьарам дара الحرث والأنعام. Ялта а, тӀаккха хьайбанаш хьарам дара, масалан, цо омар ма дара царна. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. قوله تعالى, АллахӀан дош: وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله, цаьрга аьллачу хенахь, АллахӀа шайна доссийначунна тӀаьхьадазийша аьлча. قيل هذه, цхьаболчара аьлла, هذه قصة مستأنفة, цхьаболчара боху, хӀара дийцар ду хьуна مستأنفة, керла хьадалош дийцар ду хӀара. والهاء والميم في لهم كناية عن غير مذكور. Кхузахь لهم аьлла дарий, لهم, и хӀаъ, мим кхузахь деана долу, иза كناية, кинаят ю хьуна иза. Яъни, хьахадар ду-кх иза. عن غير مذكور, кхул хьалха хьахийнарг дуй, цунах доцуш, кхечунах ду хьуна йолу кинаят ю хьуна хӀара боху. Хьахийна доцучунах йолуш йолу кинаят ю хьуна иза боху. وإذا قيل لهم اتبعوا, цаьрга аьллачу хенахь аьлла, тӀаьхьадазийша аьлча, и цаьрга аьллачу хенахь боху, и цаьрга и хьаьнга аьлла, и мазкур, иза кхузахь хьахийна вац хьуна боху цо. Церах кинаят ю иза боху. روي عن ابن عباس, Ибн Ӏаббасигара дийцина, قال: دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم اليهود إلى الإسلام. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жуьгтий ислам дине кхайкхинера. فقال رافع بن خارجة ومالك بن عوف، قالوا, тӀаккха Рафи' ибн Хариджа, Малик ибн Ӏауф вуй, цара элира: بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. Муххале тхо тӀаьхьа дезар ду-кх тхуна тхайн дайша лелош долу хӀума карийначу хӀуманна тӀехь. أي ما وجدنا عليه آباءنا, тхуна тхайн дайша лелош карийна хилла долу хӀума дуй, оцунна тӀаьхьа дезар ду тхо. فهم كانوا خيرا وأعلم منا. Уьш тхол дикох хууш бара. فأنزل الله تعالى هذه الآية. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара аят доссийра. وقيل, цхьаболчара аьлла: الآية متصلة بما قبلها. Цхьаболчара аят кхул хьалхара дӀадахана долчун царний хоттаделла ду хьуна аьлла цара. وهي, иза, نازلة في مشركي العرب وكفار قريش. ХӀара аят доьссина ду хьуна оцу Ӏарбоша хилла болу мушрикаш хьокъехь, иштта Къурайшаха хилла болу керста нахана хьокъехь. والهاء والميم عائدة إلى قوله, тӀаккха и хӀаъ, мим ду йоккхахь деана долу. Уьш юхадоьрзуш ду хьуна, إلى قوله, АллахӀан даше, ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا бохуш долу вай дуьххьара деш долу аятангахьа хилла дерг дарий, цунна тӀедоьрзуш ду хьуна боху цо الهاء والميم кхузахь долу. ТӀаккха цара хӀун элира? قالوا بل نتبع ما ألفينا أي ما وجدنا. Муххале тхо тӀаьхьа дезар ду-кх тхуна карийна долчунна, عليه آباءنا, тхан дайш. Тхан дайш лелош, тхуна карийна хилла долу хӀуманна тӀаьхьа дезар ду тхо. عبادة الأصنام, оцу цӀунашна Ӏибадат дарх. وقيل معناه, цхьаболчара цуьнан маьӀна ду аьлла: وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله في تحليل ما حرموه على أنفسهم من الحرث والأنعام والبحيرة والسائبة. Цхьаболчара цуьнан маьӀна ду аьлла: وإذا قيل لهم, цаьрга аьллачу хенахь, шу тӀаьхьадаза, ما أنزل الله, АллахӀа доссийначунна, في تحليل, хьанал даргахь, ما حرموه, цара хьарам динарг дарий, оцу цара, хӀоцунах, оцу мушрик наха хьарам динарг, على أنفسهم, шаьш шайна хьарам динарг, من الحرث والأنعام والبحيرة والسائبة. ХӀорш вай дийцира кхерах дерг. والهاء والميم عائدة إلى الناس. ТӀаккха кхузахь долуш долу и хӀаъ, мим дуй, иза юхадоьрзуш ду хьуна нахе, إلى الناس, الناس бохуш долу деши, في قوله تعالى, АллахӀан дашангахьа, يا أيها الناس كلوا аьлла долу аят дарий цигахь. Оцунга доьрзуш ду хьуна боху. قالوا بل نتبع, цара элира, тхо муххале тӀаьхьадезар ду, قرأ الكسائي بن نتبع аьлла дешна Кисаис. بن نتبع аьлла, بإدغام اللام في النون. Лам дуй, нуннан чу идгӀам еш. وكذلك يدغم. Иштта цо идгӀам йо хьуна, وكذلك يدغم اللام, цо иштта лам дуй, цунна идгӀам йо хьуна, هل аьлла деана дашана, وبلنا في التاء والثاء والزاي. لا. وكذلك يدغم, иштта цо идгӀам йо хьуна, лам, هل وبل في التاء والثاء والزاي والسين والصاد والطاء والظاء. ТӀаккха хӀокху, масалан, лама, وكذلك يدغم لام هل، لا، муха дӀажал. وكذلك يدغم لام هل وبل. هل, بل тӀаьхьа долуш долу лам дуй, оцунна идгӀам йо цо. Тана, сана, зайна, сина, садна, та, за, тӀаккха хӀара элпаш деача царна идгӀам еш ю-кх цо. ووافق حمزة في التاء والثاء والسين. Хьамзаса цунна мувафакъа йина хӀокху кхаа элпангахь. ما ألفينا аьлча, ما وجدنا бохург ду иза, тхуна карийнарг ду иза, тхуна карийначунна. عليه آباءنا التحريم والتحليل. Тхан дайш хьарам деш, тхан дайш хьарам динарг, хьанал динарг дуй тхуна карийна долу, оцунна тӀаьхьа дезар ду тхо аьлла-кх цара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وقال تعالى, лекха сийлахьчу АллахӀ Дала боху: أولو كان آباؤهم، أولو كان آباؤهم، أي كيف يتبعون آباءهم، كيف يتبعون آباءهم؟ Уьш муха тӀаьхьабезар бу шайн дайшна, وآباؤهم, церан дайш ма бара, لا يعقلون شيئا, цхьанний хӀумангахь хьекъал кхочуш ма бацара уьш. والواو في أولو, أولو бохуш долу дош дара и дога, أولو كان آباؤهم бохуш долу. Оцу юкъара и вав, и дуьххьарлера вав. واو العطف ду боху цо, Ӏатфан вав. ТӀаккха: ويقال لها واو التعجب. Иштта оцунах олу хьуна واو التعجب, тамаш баран вав. Уьш муха тӀаьхьабезар бу шайн дайшна аьлла тамаш бича муха хир бара? دخلت عليها ألف الاستفهام. Цунна тӀедеана хьуна хаттаран алиф, أو аьлла, أو. أو، دخلت عليها ألف الاستفهام للتوبيخ. Цаьргара бехк боккхуша, цаьргара царна Ӏоттар еша деана, тӀаккха ألف الاستفهام тӀедеана цунна. والمعنى, цуьнан маьӀна хӀун ду? أيتبعون آباءهم وإن كانوا جهالا لا يعقلون شيئا. Шайн дайшна тӀаьхьа беза уьш тӀаккха, и церан дайш хилча, жахӀил наха, لا يعقلون شيئا, цхьанний хӀуманга хьекъал ца кхочуш. لفظه عام ومعناه الخصوص. Цуьнан дош Ӏам, общий деана ду, делахь цуьнан маьӀна отдельно الخصوص ду хьуна боху. И бохург ду, أي لا يعقلون شيئا من أمور الدين бохург ду. Дин белхашах долуш хӀуманашкахьа хьекъал кхочуш бац уьш. لأنهم كانوا يعقلون أمر الدنيا. ХӀунда аьлча, тӀаккха хусус хӀунда ю боху цо иза? Хусус хӀун ю цигахь йолу? Уьш динан белхашкахьа цхьанний хӀумангахь хьекъал кхочуш бац уьш, делахь дуьненан хӀумангахь хьекъал долуш ма хилий уьш. ولا يهتدون аьлча, ثم ضرب الله مثلا فقال جل ذكره: ولا يهتدون, я нийса некъ тӀехь уьш ца хилча, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла масал далийна, فقال جل ذكره. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع. Хьажал. И керстал дина болчеран масал хьенах тера ду боху цо? كمثل الذي ينعق بما لا يسمع. ТӀаккха хеш воцург вуй, цуьнга мохь бетташ верг муха хир вара? Оцунах тера масал ду хьуна церан. Мица, он тафсир дича дика хир ду. والنعيق، والنعيق، والنعق صوت الراعي. النعيق, النعق бохуш дерг иза Ӏу вуй, Ӏуно тухуш болу мохь бу иза, بالغنم, шен жа дуй, цуьнга мохь тухучу хенахь. معناه مثلك يا محمد ومثل الكفار في وعظهم ودعائهم إلى الله عز وجل كمثل الراعي الذي ينعق بالغنم. Хьан масал, я Мухьаммад, хьан масал а, оцу керстанийн масал а, Иза хьенах тера ду хьуна аьлча, في وعظهم ودعائهم, ахь царна хьехам бечу хенахь, ахь царна кхайкхам бечу хенахь, Аллахьига уьш кхойкхуша, كمثل الراعي, Ӏу вуй, Ӏу, цунах тера масал ду хьуна иза, الذي ينعق بالغنم. ТӀаккха шен жа дуй, цуьнга, шен жене мохь бетташ волу. وقيل, цхьаболчара аьлла, مثل واعظ الكفار, керста нахана ваӀаз еш волу, даӀват деш волу стага, цуьнан масал ду, وداعيهم معهم كمثل الراعي. وداعيهم, уьш кхойкхуш верг, معهم, цаьрца цхьаьна волуш. كمثل الراعي, оцу Ӏунах тера масал ду хьуна иза, ينعق بالغنم وهي لا تسمع, шен оцу жене мохь бетташ волу, وهي لا تسمع, и жа хезаш доцуш, оцу жанна хезаш дац цо бетташ болу мохь. إلا دعاء аьлча, صوتا. Шега бетташ болу мохь буй, гӀовгӀа, и гӀовгӀа хеза царна, делахь шега дуьйцучунах кхеташ дац и жа. ونداء، وأضاف المثل إلى الذين كفروا لدلالة، тӀаккха, لدلالة الكلام عليه كما في قوله تعالى: واسأل القرية. Кхузахьа, وأضاف المثل, АллахӀ Ӏазза ва Джалла масал далийна, масал хьадалийна хьуна, тӀетоьхна хьуна, إلى الذين كفروا, керста нахана. Эцу керста нахана далийна хьуна хӀара масал, لدلالة الكلام, оцу къамело тӀенисво дера, عليه, оцунна тӀе, كما في قوله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь кхечу аятехь ма-аллара: واسأل القرية, ахь хатталахьне юрте аьлла, юрт. Юрт, ахь хатталахьне юртиг аьлча, кхузахь лууш берг أهل القرية ма дуй, оцу юртахь хилла болчу нахе хатталахьне аьлла ду масал. ТӀаккха цунах терра, хӀокху меттахь, и керста нах буй, уьш хьахийна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ومثل الذين كفروا, то есть и масал керста нахана далийна АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хӀоцунаха. Яъни и масал къамело и масал царна тӀедоьдуш гойтуш долу дера. معناه, цуьнан маьӀна: كما أن البهائم تسمع صوت الراعي ولا تفهم ولا تعقل ما يقال لها، كذلك الكافر لا ينتفع بوعظك، إنما يسمع صوتك. Цуьнан маьӀна хӀун доху аятан? И бахаимаш юй, акхарой я хьайбанаш, царна оцу Ӏуьнан аз хезаш ма-хиллара царна. Царна цуьнан Ӏу вуй, цуьнан аз хеза царна, делахь уьш цунах кхеташ ца хуьлу, я хьекъале ца хуьлу уьш цо бохучуьнгахь. Иштта керстаг ву хьуна, لا ينتفع بوعظك, ахь беш болу хьехамагах пайда оьцуш вац иза, إنما يسمع صوتك, цунна ахь деш долу къамел бен ца хеза хьуна, хьан аз бен кхин хӀума хезаш ца хуьлу хьуна цунна. وقيل, цхьаболчара аьлла, معناه, цуьнан маьӀна: ومثل الذين كفروا في قلة عقلهم وفهمهم عن الله وعن رسوله. ТӀаккха керстал дина болчеран масал, церан хьекъал кӀеззиг хиларгахь, церан кхетам кӀеззиг хиларгахь, عن الله, АллахӀан агӀора, وعن رسوله, иштта, хьажал. ومثل الذين كفروا في قلة عقلهم وفهمهم عن الله وعن رسوله, яъни АллахӀах, Делан Элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, кхетаргахь, шен хьекъал кӀеззиг хиларгахь, кхетам кӀеззиг хиларгахь, оцу керстанех масал хьенах тера ду боху цара, كمثل المنعوق به, шайга кхайкхам беш долу, من البهائم, оцу хьайбанашах долуш долу, шайга кхайкхам беш долу и акхарой хьайбанаш дуй, церах тера масал ду хьуна церан боху. التي لا تفهم من الأمر والنهي. ТӀаккха и акхарой шу уьш кхеташ йоцу, шайна деш долу омар ца кхета иза, шайна деш долу нехьийнах ца кхета уьш. إلا الصوت, аз бен ца хеза царна. Аз дуй, шайга тухуш болу мохь бен ца хеза царна. فيكون المعنى, тӀаккха цуьнан маьӀна хир ду, للمنعوق به. نعم، فيكون المعنى للمنعوق به. И шега мохь бетташ верг вуй, цуьнга доьрзуш, и къамел цуьнга доьрзуш маьӀна хир ду хьуна хӀокху аятангахь боху. والكلام خارج عن الناعق. والكلام خارج. والكلام خارج عن الناعق وهو فاش في كلام العرب. نعم، хӀара къамел, والكلام خارج, арадолу, عن الناعق, мохь бетташ волчуьнгара. Мохь тухуш верг вуй, Делан хӀокху аятангахьа, كمثل, оцу аятангахь муха дара, كمثل الذي ينعق بما لا يسمع. До мохь бетташ волчунах терра ду цунна церан масал аьлла-кх Алла, хӀокху аятангахь Алла Ӏазза ва Джалла. Делахь кхузахь лууш верг мохь бетташ верг вац, амма шега и мохь беттарг вуй, цунах масал, хӀокху аятангахь лууш дерг и хир ду хьуна боху цо. ХӀунда аьлча шега, хӀара масалана, наӀам. وهو فاش, хӀара тайпа, масала, масал далар ду, йо меттахьа, тӀадам била мегар ду. والكلام خارج عن الناعق долчохь тӀадам билла, цул тӀаьхьа керла предложенеш санна ю хӀара хьайогӀуш ерг. وهو فاش, я, масалан, запятой йиллар цига. وهو فاش في كلام العرب يفعلون ذلك ويقبلون الكلام. وهو فاش боху, хӀара وهو, وهذا المثل боху ду шуна иза. وهو, хӀара масал, فاش في كلام العرب. Ӏарбошна юкъахь даьржина ду иза. يفعلون ذلك, цара иштта и масал даладо цара, ويقبلون الكلام, къамел къобалдо цара. И масал царна далина долу къамел дуй, иза къобалдо цара. لإيضاح المعنى, цуьнан маьӀна билгал хуьлу дера, عندهم, царна гергахь. يقولون, цара олу: فلان يخافك كخوف الأسد. Хьанех хьох кхоьруш ву хьуна ломмах иза ма-кхеррара, лоьмах иза ма-кхеррара. أي كخوفه من الأسد, оцу лоьмах санна чӀогӀа кхоьру хьоьх алар. Масал ма дуй иза? Делахь хӀун масал ду? ЧӀогӀа кхоьруш хилар гойтуш масал ду иза. وقال تعالى, цул тӀаьхьа лекха сийлахь волчу Аллах, وقال تعالى, Аллах Дала боху кхечу аятангахь: ما إن مفاتيحه لتنوء بالعصبة. ХӀара Суратул Къасас чуьра, оцун, Муса пайхамар заман чохь хилла долу дийцарх ду кхара. Аятангахь муха дара цигахь кхул хьалха? وآتيناه الكنوز، وآتيناه الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة аьлла. Аллах Ӏазза ва Джалла ша оцун, мила вара иза? СубхьаналлахӀ, аятангахь вуьйцуш верг. Къалут вара иза? Цуьнан цӀе йийцийла-кх суна. ТӀаккха и паччахь вара-кх Муса заман чохь хилла волу. Оцунна, цунна масал далочу хенахь, Аллах Ӏазза ва Джалла ша цунна и дуккха йолуш йолу, и кунузаш еллера цунна аьлла-кх, тайп-тайпана долуш долу даьхнийнах, деши, дети, массо а хӀуманах. И дукха яккхий йолуш, и кунузаш, и цунна кладаш ю, уьш дукха яккхий йолуша, оцу клади догӀанаш дуй цунна догӀа. Иза дӀа ца дахьалора, хӀо цунах, لتنوء بالعصبة أولي القوة аьлла. Ал-Ӏусба буш, ал-Ӏусбату улил къувва боху, яъни ницкъ болуш болу, шегахь болуш болу нах бу-кх уьш, чӀогӀа ницкъ болуш болу. Царна цхьаьна церан и догӀанаш дӀа ца дахьалора боху Аллах Ӏазза ва Джалла. وإنما العصبة تنوء بالمفاتيح. ТӀаккха хӀара Ӏусба, хӀара, и анди хилла болу нах, царна и догӀанаш дӀа ца дахьалора. ГӀорасиза бара уьш. Масал, хӀара масалан далийна ду-кх Аллах Ӏазза ва Джалла хӀара аят, хӀара аят. Оццу масалан и царна Аллах ша царна елла йолу и кунузаш юй, царна елла и кладаш юй, хӀоцунах деших, детих хилла йолу. Уьш дукха яккхий йолуш, цуьнан масал далош боху Аллах Ӏазза ва Джалла, уьш дукха яккхий яра, уьш дукха яккхий йолуш церан догӀанаша анди болуш болу нахана царна дӀа ца яхьалора уьш аьлла. وقيل, цхьаболчара аьлла, معناه, цуьнан маьӀна, مثل الذين كفروا. معناه مثل الذين كفروا, керстал дина болчеран масал муха ду, في دعاء الأصنام, цара оцу шайн цӀунашка доӀа даргахьа, التي لا تفقه, кхеташ йоцуш йолу, ولا تعقل, я хьекъал доцуш йолу, كمثل الناعق بالغنم, шен жене мохь бетташ волу, мохь бетташ верг санна, فلا ينتفع من نعيقه بشيء غير أنه في غنى من الدعاء والنداء. فلا ينتفع من نعيقه, цо бетташ болу мохьах пайда ца хуьлу хьуна цхьанни хӀумангахьа, غير أنه في غنى من الدعاء والنداء. ТӀаккха цуьнан цхьа а хьашто йоццушехьа, цо деш долу доӀангахьа, цо беш болу кхайкхамгахьа. غير أنه, نعم. غير أنه في غنى، غير أن الذي، يعني الذي ينعق، иза في غنى, иза хьаштонехь вац хьуна من الدعاء والنداء, кхайкхам баргахь оцу цӀунашка. كذلك الكافر, иштта керстаг ву хьуна. Ла кхузахьа цӀунаш яц юьйцуш ерш. كمثل الناعق بالغنم, шен жене мохь бетташ волчунах тера масал ду хьуна, керстанех масал, فلا ينتفع من نعيقه, цо бетташ болу мохьах цхьаммо цхьанни хӀумангахь пайда ца оьцу, غير أنه في غنى من الدعاء والنداء. Цунна цхьа а хьашто йоццушехь боху ду кхузахь. Цунна цхьа а хьашто йоццушехьа, من الدعاء والنداء. ДоӀа даргахь, мохь беттаргахь. كذلك الكافر, иштта керстаг ву хьуна, ليس له من دعاء الآلهة وعبادتها إلا العناء والبلاء. Иштта керстаг ву хьуна, цунна цо оцу шайн делошка цо деш долу доӀангахьа, цунна деш долу Ӏибадатангахь цунна хӀумма дац хьуна, إلا العناء والبلاء. العناء боху, и таӀиб ю иза. И кӀадвалар доцург, бала хилар доцург кхин хӀумма дац хьуна цунах хуьлуш. كما قال تعالى, лекха сийлахьчу АллахӀ Дала ма-аллара: إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم. Аша цаьрга доӀа дича, аша цаьрга дехча, لا يسمعوا دعاءكم, аша деш долу доӀа царна хезар дац, ولو سمعوا ما استجابوا لكم. Царна хеззехьара, ما استجابوا لكم, цара шуна жоп лур дацара. وقيل معنى الآية, цхьаболчара аятан маьӀна ду аьлла: ومثل الذين كفروا في دعاء الأوثان. ТӀаккха оцу цӀунашка доӀа даргахь, цаьрга кхайкхам баргахьа, оцу керстанех масал ду хьуна, كمثل الذي يصيح في جوف الجبال. Лаьмнаш юккъехьа мохь бетташ волу стагех тера масал ду хьуна. فيسمع صوتا يقال له صدى. Цунна хеза, гӀовгӀа хеза цунна, аз хеза цунна, шеха сада олуш долу. Сада иза эхо ю-кх иза. لا يفهم منه شيئا, цунах цхьанни хӀуманах я кхеташ ца хуьлу иза. فمعنى الآية, хӀокху аятан маьӀна хӀун ду? كمثل الذي ينعق بما لا يسمع منه الناعق. И мохь тухуш верг вуй, мохь бетташ верг. Цунах тера масал ду хьуна, بما لا يسمع منه الناعق. كمثل الذي ينعق بما لا يسمع منه الناعق إلا دعاء ونداء. ХӀара ма тамашийна эр иза. ومثل الذين كفروا في دعاء الأوثان كمثل الذي يصيح في جوف الجبال فيسمع صوتا يقال له الصدى لا يفهم منه شيئا. فمعنى الآية كمثل الذي ينعق بما لا يسمع منه الناعق. نعم. Иза масал, цуьнан масал ду хьуна, كالذي ينعق, мохь бетташ волчун тера масал ду хьуна, بما لا يسمع, хезаш доцуш долу хӀумангахьа, منه الناعق, بما لا يسمع منه الناعق. الناعق به хир ву кхара кхузахь лууш верг тӀаккха, والله أعلم. Шега мохь бетташ верг вуй, моккхахь цхьа мохь бетташ ву цхьаъ, и цо мохь бетташ верг хезаш вац-кх цо бетташ болу мохь, цо дуьйцуш верг. Цунах тера ву хьуна иза, бах цо. Ла, иштта дац кхузахь. فمعنى الآية كمثل الذي ينعق بما لا يسمع منه الناعق إلا دعاء ونداء. سبحان الله. فمعنى الآية كمثل الذي ينعق، كمثل الذي ينعق بما لا يسمع منه الناعق إلا دعاء ونداء. إلا دعاء ونداء бохуш, кхузахь, яъни кхета ца кхеташ. لا يسمع منه, цуьнгара хӀумма хезаш дац, لا يسمع منه الناعق. ТӀаккха цо и мохь бетташ верг вуй, цунна, цуьнгара хӀумма хезаш дац бохург ду, إلا دعاء ونداء, цо беш болу кхайкхам бен, яъни цунах кхеташ вац иза бохург ду иза. صم تقول العرب لمن لا يسمع ولا يعقل. صم бохуш дерг дуй? ХӀоцунах. Иза Ӏарбоша хьенах олуш ду. لمن لا يسمع ولا يعقل. Хезаш воцуш я хьекъал доцуш волу стаг вуй, цунах олуш ду Ӏарбоша. كأنه أصم. Иза волуш санна أصم. بكم аьлча عن الخير لا يقوله. ТӀаккха толкх ву иза, дика дерг дӀаолуш вац иза. Дика долу къамелаха толкх ву иза, لا يقوله, и дика дерг ца олу цо. عمي аьлча عن الهدى لا يبصرونه. ТӀаккха бӀаьрзе бу уьш нийсоннаха, لا يبصرونه, и нийса дерг ца го царна. فهم لا يعقلون, уьш, فهم لا يعقلون, я хьекъале дай бац уьш, я хьекъал дац цаьргахь, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Кху тӀехь таханлера дарс дӀаяржа вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.